Aphrangsi kadokave solangdo arat aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Donmarli atum, ilitum hakoko mate aphrang phrang ke ilitum kecholongle pensi monit atum kithi pu karilong. Sita non akai ahut abangke kecho pensi kithi pu ilitum thek-un longbomlo lapen arjulongbomlo. Lasi ilitum e-ok epran aphan kechere mek kenangsot. Lasi non the Association of Physicians of India, Assam State Chapter, ladak Diphu Branch atum ahin pen World Hypertension Day non 17 May labangso arni pachetondunsi ilitum ladak Diphu kedo prong arat aphan la high blood pressures labangso akeso pen kachere nangji mate kachini nangji lapen kacherok tok nangji labangso aphan ilitum aphan isi awareness program mate ethan epare aprogram ilitum aphan nangbipi ponji. Lasi labangso aprogram along ilitum Karbi Cultural Society lapen Karbi Film Society atum cherapdunji. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame nelitum ahin pen halabangso arni ladak KCS office mate KCS dak a-complex mate dak KPH angkang along labangso arni nanglitum 17 May arni nangkechetongdun-etji aphansi kadokave aphanta pachinilo lapen choningrilo. Lapente ilitum akhei along labangso akeso pen kadokave aphanta panahok hepin, labangso kepho hepinji aphan kechere mek lapente kachini mek labangso aphan ilitum aphan nangthan pare ponji. Ladak kene Assam State Chapter Diphu Branch atum ahin pen lake Doctor B Diphusa lapente Doctor Dhorom Sing Timung alanglitum a-team vangsi ilitum aphan la 17 May arni labangso aphuthak kecheng pen kejut la high blood pressure aphuthak ilitum aphan nangthan pare ponpo lapen free check up alanglitum ahin pen bi ponji. Lasi ilitum halabangso arni kadokave ta chetong unhur pen ilitum chinidun lonang lapen mo aphi ilitum kadokave arat aphan ta chethan chimum kechere mekji aphan itum than chepare longpo. Lasi apor abangke lahelo 17 May arni anerlo baji 12 pen lapen baji 3 an labangso angbongsi alanglitum ladak KCS office, Central Committee office along vangpo. Lasi halabangso arni le ilitum kadokave ta chetongdun hur lonang. Lasi neli ahin pen nanglitum kadokave aphanta ansose rengdok rengni okpran mephun me-etji akardom pajirsi neli lamthe ington-iklo, kardom.